Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hamutuk ho TIC Timor fasilita formasaun hodi introdús sistema diseminasaun informasaun integradu ba média sira. Formasaun ne'e realiza iha salaun Maria Goretti CI, Caicoli, Dili, tersa-feira ne'e. Diretór Jerál SECOMS, Florindo da Costa esplika, objetivu husi formasaun ida-ne'e atu introdús sistema SDI ba média sira, nune'e bele hatene forma oinsá fasilita média sira atu asesu marka audiénsia ho instituisaun relevante sira iha liñas ministeriais. Ho prezensa sistema SDI ne'e, média sira la presiza ona halo karta no konvite ruma hodi marka audiénsia, maibé marka audiénsia liuhusi sistema SDI ne'e. Formasaun ida-ne'e atu introdús sistema diseminasaun integradu ba média sira, ne'ebé tenke ser sira hatene forma ida ne'ebé atu oinsá fasilita liu asesu média sira ho instituisaun relevante sira liuliu ministériu sira. Kuandu, por ezemplu, iha eventu ruma iha reuniaun ministeriál sira ne'ebé atu halo, atu konvida média sira, la presiza liuhusi karta, la presiza liuhusi, sira atualiza de'it iha sistema ida-ne'e, ne'ebé média sira, ne'ebé média sira hotu, ke média sira, ke média sosiál sira iha ministériu sira-ne'e, sira la presiza ona fó konvite, la presiza ona fó hatene ba sira, sira informadu de'it ona liuhusi sistema. Enkuantu formadór Ajénsia TIC Timor IT, Tiago dos Santos Fernandes hateten, liuhusi formasaun ida-ne'e bele hasa'e koñesimentu média sira oinsá mak bele utiliza no jere rasik sistema SDI hodi fasilita servisu administrasaun, liuliu wainhira atu marka audiénsia ho na'i-ulun sira. No sistema ida-ne'e dezenvolve husi Ajénsia TIC Timor, molok implementa, TIC halo uluk ona teste ba sistema ne'e, liuliu parte seguransa nian. Oinsá ita atu hasa'e koñesimentu, liuliu kolega sira média, liga atu bele utiliza, bele jere rasik sistema diseminasaun informasaun integradu. Atu nune'e bele fasilita sira-nia servisu, liuliu servisu administrasaun ne'e. Ezemplu, atu halo marka audiénsia ruma ho ita-nia na'i-ulun sira, parte governu nian, entaun liuhusi sistema ida-ne'e, plataforma ida-ne'e. Sira ne'ebé hato'o ba formandu sira mak liuliu kona-ba sistema diseminasaun informasaun integradu. Oinsá atu utiliza sistema ida-ne'e. Ne'ebé orsida formasaun ida-ne'e, ami sei hanorin sira oinsá liuliu atu utiliza sistema ida-ne'e. Liuliu oinsá atu kria ajendamentu. Kria audiénsia. Pedidu audiénsia liuhusi sistema. Ne'e hanesan parte média sira, oinsá karik atu halo, atu hasoru ho ita-nia na'i-ulun husi governu sira, ezemplu hanesan ministru sira, sekretáriu, atu halo entrevista ruma, saida ruma. Entaun ita bele marka audiénsia ne'e liuhusi sistema de'it. Ne'ebé orsida formasaun ne'e, ami sei hanorin sira oinsá atu utiliza. Nune'e mós formandu Emanuel Barros dehan, sistema ida-ne'e di'ak tebes, tanba bele fó benefísiu, bele asesu iha fatin ne'ebé de'it, no sistema ne'e mós iha kualidade atendimentu. Benefísiu mai ami mak oinsá atu asesu. Asesu katak ita asesu kualkér fatin ne'ebé ita bele asesu. Segundu mak nia iha kualidade, kualidade atendimentu. I terseiru, ita mós haree katak fiar, eh? Buat ne'ebé mak ita haruka ba no ita mós sei bele asesu no ema mós asesu ho di'ak. Katak la iha buat ruma ke inkomoda iha dalan. I terseiru, efisiente, tempu. Tempu ne'ebé mak iha ne'e, ita hatene katak tempu ne'ebé determinadu. No sistema ne'e, ita bele dehan katak kredivel ka sustentável. Sustentável. Hanoin katak ida-ne'e ajuda tebetebes, ita tenke aprende ona. Pelumenus fasilidade hanesan internet, la ita sei problema uitoan, maibé ita mós aprende ona, ita mós tenke tuir para aprende ona, nune'e bele fasilita di'ak liután iha sistema administrasaun nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál.